Y ayera nochi na Fort Zoutman tabatin un evento special pa tur e poetanan cu a participa cu nan poesia. E 10 poesianan cu a keda scogi door di huradonan mester a duna nan presentacion pa asina despues saca solamente tres ganador. E tabata un anochi di gala pa nos artistanan, locual a yena, of tabata lugar tabata yena cu cultura. Representante di Minister di Turismo tabata presente y a hiba algun palabra den nomber di Minister. Su mesun persona a encanta cu e letranan dedica na Aruba. Di por ta presente na e di tres biaha, e di tres organisacion di Poeta di Patria. Tabatin candidatonan tremendo, hopi bon, cu hopi amor nan ta papia di nos pais, nos isla Aruba y den nos lenga materna. Y esey ta dunabo un sentimento di orguyo. Y di parti di minister naturalmente a yama un danki tambe na señor Atang Lee cu eigenlijk a inicia e evento akinan. Tabata algo hopi bon y bunita pa wak, un publico full yen di diferente hende, yong y bieu, cu a presencia e importancia di un anochi kikinan. Dus anos di parti ministerio orguyoso di wak e poder eigenlijk di tur hende den nan forma cu nan ta expresa nan mes pa cu nan amor pa Aruba. Pa Fundacion Lanta Papiamento e anochi tabata uno exitoso. E papiamento a resona manera mester ta y e ganadornan a keda contento cu nan premio. Na di tres lugar a sali señora Shailini Tromp Lee cu su titulo di e poesia ta Herencia o ta Herencia Textual Transforma den Amor Berdadero y Fenomenal. Number dos, na di dos lugar a keda señor Ricardo Wever, Hunto Nos Por Celebra. Y di prome lugar ta den señor Luigi Cruz cu e titulo di su poesia Nos Dushi Aruba Ta Di Fiesta. Tabata exitoso, bunita, familiar a bini, musica crioyo ta zona, ayera nos a celebra e parti di nos himno of e competencia di himno y bandera, celebracion di himno y bandera, y awe nos por a mira con e poetanan a resone den otro forma. Si mi mester bisa ta cu den un corto tempo nos a cuminsa propaganda esaki, asina mes nos a haya den un total di 26 poesia, 26 a 28 poesia. E huradonan tabatin un momento hopi dificil pa scoge e 10nan y asina nan a wordo yama, pidi den corto tempo caminda nan mester a bin pa prepara y presenta dilanti un publico. Tabata bunita cu di a mira cu tin ta di prome bia y nos por a mira cu e persona cu a gana awe ta di su prome bia e ta presenta, su prome bia e ta presenta awe dilanti e publico y bo ta mira con Aruba tin poeta scondi. Anto awenochi el a resaltá komo e poeta di patria pa 2016. E huradonan tabata tin un trabou difísil e anochi aki. Banda di esei, e reglanan tabata basta estrikto. Pero nos a skohe pa e poesia ta ta entre kuatro i shete strofa i e mester rima i kuatro verso den kada estrofa. Pero i awenochi bo por a mira kon e forma rítmiko, e forma sin músika, nada su tras, pero kon e poetanan a deklamá su poesia i manera, bo ta bisa en bèrdat, su promé biaha. E persona Luigi Cruz ta tin hopi nervio, e di, Hombo, mi ta den muri aki, pero el a present'é i e kalidat ku tabata tin skondí, nos tinele. Ya, i nos ta kere siguramente ku otro aña lo nos ta deseá siguramente tur e poetanan, pero tambe esunnan ku ku ta skibié skondí. Esaki ta bo momento di partisipá. Sali fo'i e kashi glas i presentá bo mes pa Aruba ku sera konosí ku bo. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Un pabien ta bay pa tur tres ganador y pa otro aña tin oportunidad un biaha mas pa e poetanan di Aruba sali y briya cu nan mensahe y nan amor naturalmente pa Aruba. Sigur, mas cu tur cos esey ta ta e meta. Corecto, sigur cu si. Y awor aki.